Indô la cunties se sorapea. Eco ner ca boan i m'à menà y ve à menà fin chiò, son dedant al lech de la Tomera, o ënghe cognosciù sche lech de l'Arcaboan. Ie ëi dit lech de le lègreme, ënghe perché che s'à furmà cun le lègreme de la fieula de Re Laurin, la Dina, y l'à scumenzià a pianger canche ie ruvà la neuva purtada da la paruscëula, che so om l'era mort su n Ciadinon, y che sta montagna la ie deventada negra do che l'é deventà come la tomba, perché l'é restà iló sto so om, el principe del Latemar, che la era jita spusa la fieula de Re Laurin al principe del Latemar. La varianta del color, la tematica del color te la mitologia, te la lejendes, te la conties ladines, la ie sëmper muia mpurtanta, y soraldut te chësc cajo, perché che reverda la contia de chësc lech. Chësc lech l'à un color maraveios, l'à un color che no n'é un auter color cuscita, no n'é un auter lech che à un'ëga cun de tei colores. No se intënd se l'é brun o verd. La contia, se sà ben, la conta che a forza de pianger l'à tant piant sta principessa che s'à furmà n lech, anzi, sumea che i pec y duc se metù d'acordo per le strutar nsema, le tegnir, no, raisc dut ncrosà, che cuscita i ge faseva da spona y s'à furmà l lech cun le lègreme de la principessa, de la fieula de Re Laurin. La contia conta che te chësc lech viv stesc na bela, bela vivena. Mbela desche l sorëi, y la à inom Undina. Undina la viv te chësta ëghes y la stesc in pesc cun duta la besties, i pesc y la besties del bosch. Chel che a Undina ge sà più bel l'é vegnir fora da na certa ora, canche l'é da sera o sul dadoman bonora, y ge vardèr al Latemar. Ge vardèr al Latemar che stesc dedant a ela, l mond che se spieia tel lech. Ma sul Latemar stesc ënghe un strion, un strion, un orco, dijëssane nos, y chësc orco del Latemar la spiona fora chësta vivena Undina y la ge sà bela y no l sà co fèr per se la branchèr. Undina no se lascia ciapèr, y manco che manco cun la forza. Na bela dì l'orco l prova a vegnir a se arveginèr al lech y su la spones del lech l prova a jì rite te l'ëga, canche Undina la vën fora, l prova a la branchèr. Ma Undina, metuda alavertida da si amis i ucie, la sciampa, splascete indô ite te l'ëga. L'orco no sà più che fèr y l se oucia mbëndapò a la striona del Margiaré, che la stesc ënghe ela sun Latemar. L'é na striona muia ria, l'é na striona che sà fèr faturec, y l ge domana a chësta striona chel che podessa fèr per branchèr Undina. La striona ge disc: ma musciat che no ti ies auter, caro orco, te cunies te tramudèr te velch che a Undina ge piesc. La fa part de duta la storia de Re Laurin. L'à n gran merit l Wölf, no? Che l'à tegnù su ste robe. Se sà ben che le à scrite per todesch y a Bologna i l'à tradute per talian, no? Y Valch va semper mingul perdù de chel che l'é s-ciantì, la int ënghe la storia, no? L'orco, ciapà la bona idea, l va a cësa, sëmper sun la temar, e l se pëissa de se tramudër te na bestia, l se pëissa de se tramudër te un mëler. L'Orco se arvejina ala spona dl lech, desche tramudà da mëlder, ma Ondina, indò metuda al'avertida da si amisc, la besties dl lech, indò no la se fej brinchër. De chëla ge é vegnù na bela bela idea al Orco, mbëndapò se no la ge va fata se tramudër ël medemo da bestia, l se pëissa: podësse fé un bel bel ercaboan che vaghe da na spona al'autra dl lech, cuscita Ondina, ncantesi meda dal color, se sà bën, la ciuta fora dal lech y te chëla possela branchër. L'idea la ge va fata, l fej cun na bela magia un ercaboan maraveios sora l lech via. Ondina no la sà rejister al color y ala belëza naturala de chësc efet y la ciuta fora da l'ëga, la vel se arvejinër al ercaboan. Te chëla l'Orco prova a la branchër, ma l se desmentia che no l é più te sia foja de mëlder, ma l é te sia foja de Orco. Ondina la l reconosc y indò la ge sciampa. L'Orco no n pöl più dala ira y chel che l fej, dala ira y dala fota che l à, l spaca, l desfanta l'ercaboan, desche se fossa un vierech, y lo spaca, lo fej reversër te lech, i toc de vierech i reversa ju te lech y l'ëga la ciapa un color che l é indefinì, l color dl ercaboan, l color de noscia trasmission. Volon ve lascër te chësta atmosfera de traduzion, de confins, de magia, de reses y a n'autra più bela, da ercaboan y da me, da Claudia Conta. Stajè bën.